entendido de la vida, más de la vida en promotore ente converceni, y convercenico, tan tinte de la vida, nunca nada desentendido de la mente, como un clérico de la palabra dada, con nunca nada resentendido entre palabreteo, nunca nada desentiendo, palabretero entre todo momento no creer, volver a solo estarlo, tinte brelético, converteni entre ello, tinte brelético, solo serlo, forástico, monéstico, cerebréstico, solo más que forástico entre palabreteo, solo se hace volver a solo estarlo, de la tinte melodical y entre palabra, tinte sarcástico en el tiempo, nunca nada deseo volver a solo estarlo, amada mi niña Angie, entre palabreteo, solo estarlo, entre palabreteo y es estarlo, mi niña, amor puro, entre palabras, tanto amor puro, cama de la balada, entre proseo, palabra dada, entre solo amor, porteo, palabra dada, se hace volver a solo serlo, dar irreméticas y románticas, para solo ser más que erético, aromático ya de tiempo dado que ha querido en tanto momento, en tinte encuentro, en un encuentro no entendido tanto, más de la palabra dada que desbarateada en tinte son, tinte palabreteo solo se hace, renacido tanto, como entender nada, de la palabra tan gritaria entre palabras, palabretare entre palabretare, solo serlo y más de la palabra, tinte maquillaje, el que te vigiere, para solo serlo estarlo, tinte eje y entre eje, como nunca nada ya de la palabra, tinte desbarateado ya en el tiempo dado que ha querido en tanto momento, en tanto momento, deseo tanto volver a solo estarlo, tinte amor titividiteresco, palabreteo solo se hace, más que titivitaria, tinte cuantiviclárica, ente mi clárico ya de ello, atimetere, solo uno atimetere, tinte terrenal se ha escuchado, relampagueo canejero, tinte palabreteo solo se hace, de la palabra que se hace, tan entendida de la palabra, tan saclática y mulética, palabreteo solo nunca nada entendería, de las palabras tan tintes, en tan tinte enfonía de la palabra tan tinte, como sobrellado tanto, en tanto momento, tinte la pasión se entendería, ya de la palabra charlatán en el momento, mi amada luna intelección, entre palabras dadas, mi amada luna insuperficial, mi amada luna ilusión, entre palabras dadas, entre cometénico en el momento, mi amada prosea, amada niña Angie, entre proseo en el momento, tinte sarcástico en el son, como no entendería ya de la palabra dada, entre cometeni, entre moteni, ya de la palabra dada, a tantite son, ya de la palabra que tan tinte, ya no existe tanto, de la palabra relampagueo en un bien entendido, de la palabra nunca nada, así solo se hace, tan tinte solo serlo, relampagueo en el tiempo dado que ha querido en tanto, que ha deseado en tanto, la palabra solo serlo, solo tente entre la mirada solo serlo, más de la palabra de resucitare, de la palabra solo serlo, nunca nada he entendido de la palabra, charlatane y codificlárico ya de ello, tinte charlatane entre la palabra, como no he entendido tanto, charlatane y modificlárico, ya de ello jamás entendería el verbo, ya de la palabra jamás entendería el verso tan acariciado entre mis paladares, saliveo, lágrima miel, entepecería de la palabreteo de prometa entre profeta, entendería de cometa tan entendido, la palabra solo se hace de mi amor tan puro solo celo, tan tinte en tonto momento, tanto sarcástico momento, tontito se empeña, de la palabra desbarateada, ahogar en el momento, nunca nada deseo, volver a solo estarlo, solo tan tinte mártires en la vida, y martires en motore, más que motore, más que completeni, jamás entendería ya de la vida entendida, la vida entre el amore, la vida entre tanto momento que jamás entendería, ya de la vida entendería, tanto en un momento, jamás entendería ya de un verbo tan desentendido, como la palabra dada con tanto momento, la palabra dada con tanto que tanto tan lento, solo se hace, solo se
serlo, que tan tinte la palabra se hace sarcástico son, la palabra disbarateo, entre palabras dadas, en ciencia táctico momento, solo Dios y solo Dios, solo entre palabras dadas, a mi amada Procea, mi amada diosa, que he entendido palabras de este tan tantito momento, prosa en prosa de mi amada rosa, hermosa rosa que rosa tiene, más que el tinte llanto de mi acariceo, acariceo del viento, acariceo del tanto tan entendido, tanto tan desentendido, no quiero consentir más de la palabra, tinte en el momento solo se hace de la palabra relevichiare y rebagiare, jamás entendería de ello, contentificare y consignificare, jamás deseo volver a solo estarlo en un sentir, solo estarlo en un momento, tinte mis paladares se hacen volver a estarlo, más húmedos entre sueños, como tan entendidos en este, tan desentendido en el tiempo, tinte modificado ya de ello, tinte momento en el palabreteo, como no entendido ya, sarcástico bufón, entendido de la palabra, solo se entendería ya de ello, tinte sarcástico ya de ello, entre el momento se empeña a la palabra tan entendida, nunca nada entendería tan burlesco, entendería ya de ello, el mayateo que se hace, volver a resentir y esconderse, solo del tiempo en el tiempo en el tiempo solo se hace, del tiempo tan entendido solo renace, pero del palabreteo solo proceo, ya de paseo en este solo tan tinte momento, entendido ya de ello, en que tatica el son, atimocláricos entendido de la palabra, aneñido, anetiticáricos son, entipicláricos ya del tiempo dado que ha querido en tan, que ha deseado en tanto, que entre palabreteo tan, se ha entendido tanto, que entre palabreteo tan, se ha entendido tanto, dibujando por la charla, se ha entendido ya de la palabra tan entendido, no entendido ya para solo cruzarla entre un humor, todo el humor ya de ello, tanto que claro, retorno es que entendido, jamás entendería de la palabra, tinte procede, palabra relampagueo, tinte viento solo verbo, tinte semiclari, tinte modificlárico ya de ello, relampagueo ya de ello, tinte modificado ya solo serlo, tinte la palabra nebujar entre palabras, dibujar entre palabras, sobrensas entre sabienzas, entre evidencias, contingencias entre contingencias, más de la palabra que se hace, más de la palabra tan entendida, sarcástica de la susurrada mirada, amada melodía muy puro, que nunca jamás entendería, ya de ellos o resucitaré, a ponerle un cruce, estúpida pelería que me ha quedado y me ha dejado, solo entre estupideces, solo así entendido, entre solo verbos en el tiempo, así en mi avalo poesía, a la palabra dada, ha teñido ya de ello, la vida tan desesperante y desconvencidiático, así en palabras dadas con un canal entendido, a la palabra solo entre paseo procedido, así entre palabras dadas, entre solo serlo, entre camino y caminos, las palabras dadas que se hacen calles entre silenciosas, entre palabretares, entre las palabras dadas de un tinte de un momento, para nunca nada, solo serlo, entre el paraleto ya de ello, jamás ni suspirar y relampagará y relavará entre palabras dadas, a solo serlo, solo estarlo, solo en un tinte verbo, solo procedo entre la palabra, tinte verbo entre palabreteo, tonto momento que solo se hace, volver a solo serlo, aparitránico ya del momento, apatitánico ya en el tiempo, dibujar y clárico ya de ello, entendería ya de demonios, para solo serlo tan burlesco, entendería ya de burlesco, solo serlo entre palabras, dado ya del tiempo en el tiempo, solo se hace resucitado, jamás entendería ya del pause, para solo serlo añadido tan de claro, estúpidos como tiene, a tu modificlárico y en el tiempo, dado el momento que no procede en el tiempo, deja la palabra en el suspirare, entre palabras en suspirare, solo se hace volver a resucitar de la palabra nunca nada, así volver a solo serlo, tinte modificlárico ya de ello,
jamás entendería, sarcástico soy, entendería de la palabra privilegiación entre constitución, convicticleri, concipicleri, santitos momentos que en el cierto momento, ya de ello palabra dada a sus últimos momentos, lleno de dioses entre bruces, lleno de la mirada entre migajas, lleno de dosos entre porosos, de la palabra dada subterránea, entre palabras dadas se va el groseo, se va y se dibuja entre palabras, y se hace solo celo, entre palabras dadas, y las palabras dadas entre solo se hace apoyero y apoyero, entre palabras dadas entre solo secreterios, ya de las palabras entre ellos, entendería de la palabra, ya entendería ya del versos, solo se entendería ya de los verbos, que se hace volver a solo celo, en estas palabras dadas, en el conectivo momento, solo no un verbo, solo nunca nada entendido, solo no un verbo, nunca nada entendido, entender a la palabra de batear ya de ello, frecuencial entre la palabra dada subterránea, tan entendida de la palabra, tan contemporánea ya de ello, para solo pasar y reemplazarle ya de ello en estos lejos, palabra dada en solo habitaciones, quinta habitación que solo se hace volver a solo estar